Ini pasang selanjutnya sudah didolpin bagian punggung, pinggang, dan ini sudah ditotok saraf bagian dada. Kemudian ditotok syaraf di bagian telapak kaki, tepatnya di titik-titik refleksi. Ini berkurang. Allah. Ini itu jantung ini. Terus dulu hilang. Kemudian didolpin menggunakan alat seperti ini di bagian paha dan juga saraf sendi lutut. Besok lama. Kemudian di bagian perut dan juga ulu hati. Kemudian diterapi menggunakan aliran listrik yang sebelumnya diolesi menggunakan air asma agar aliran listriknya mengalir dengan sempurna di bagian kaki. Bisa dilihat kaki yang bergerak sendiri menandakan saraf rangsang masih berfungsi. Satunya itu. Kemudian di bagian leher belakang dan juga tengkuk. Kemudian didolpin di bagian punggung. Kemudian didolpin kretek di bagian perut selama 7 menit.